Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of. An dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! Dir Dammen an Dir Hären, den Evoli freet sech, grad esou wéi ech, dass September, de Projet op deen ech éiweg gewaart hu, geet endlech lass. Ech begréissen iech hei zum Kooperatiounsprojet tëschent Team Lëtzebuerg an Le Reservoir. Am Kader vun der Luxury Surf League och mëttlerweil, déi jo scho gutt äifreg leeft, quitte datt ech selwer net dobäi war, mee dir hutt et scho gesinn um Thumbnail, ech si geckeg, mir si geckeg, mir maachen 100 Päck haut an dësem Video zesummen op vu Crown Zenith. Et ass ëmmer esou eng Këscht déi mer eis kafen, do kritt ee menger Meenung no bal déi meeschte Päck dran, esou ee ganzen 10er Display hunn ech mer gegënnt. A Kooperatioun mam Reservoir. Mir maachen 10 ETBs op. Et kann duerchaus sinn, dat verschidden ETBs méi séier hei duerchgescrollt ginn. Kucken natierlech als éischt, wat ëmmer an enger ETB dran ass. Dat maache mer elo eng Kéier, net 10 mol. Et geet hei an deem Projet drëms, wéi ech jo am Intro et iech annoncéiert hunn, dat mer zesumme Crown Zenith, also déi ganz Galar-Regioun, Generatioun 8, mateneen nach hei verabschiden bëssen an dann a Richtung Gen 9, wou déi meescht vun iech scho mëttlerweil competitive och spillen, Eis begannen. Hei hu mer nach enger Këscht 10 mol Päck vu Crown Zenith. Ech hu bis elo nach keng opgemaach, ech freeë mech do ëmsou méi. Natierlech erëm déi Halteren hei, eng V-Star-Déngens och fir ze spillen, ganz wichteg. Dann hei déi do wäerte mer definitiv brauchen, déi Sleeves. Energy-Kaarten, déi sinn ëmmer for the trash, soen ech ëmmer am Deck. Eng Promo-Kaart, déi mer dann 10 mol erëm hunn. Wann der iech schéckt, kritt der vläit an der eng Kéier an der Luxury Reserve déi eng gratis dobäi. Ech brauch och keng 10. Mol kucken. A wéi gesot, dat hei Bichelchen, wou mer och eng Kéier séier duerch kucke wäerten, wat mer alles sou kënnen kréien. Ech kann iech leider net déi 10 Këschten openee weisen. Ech hunn se, ech hunn iech se am Thumbnail presentéiert. Ech hoffen, dir gleeft mer. A wann net, kuckt einfach de ganze Video hei. Also mir fänken elo un. Ech hoffen, de Video bleift ënner enger Stonn. Ech gi do wierklech Gas. An et geet scho gutt un hei mam Opmaachen. Dat misst ech awer hikréien. Also ech misst mat ETBs am Fong gudde professionellen Opener sinn. Cuts kënne méiglech sinn, well fir eng Stonn um Stéck opzehuelen ass net ëmmer esou evident. Mir kucke wéi gesot eng Kéier hei dat duerch séier. D'Bichelchen hei weisen ech iech ganz schnell am Verfahren. Hei ass eben d'Standarderklärunge vun de Kaarten. Wierklech geet och hei drëms déi do mol nach ze zéien, hunn ech nach gënnt a menger Shiny Collection. Et ass e Set wat mer duerchaus gefält, wat och eng vun de beschte Sets vun dem 2022, 2023 Joer war. Iwwer d'ganzt Joer gekuckt ass et erauskomm. Vläit kommen nach einzel Produkter eraus, ech weess et net. Hei gesi mer elo d'Standardkaarten. Et ass am Fong e Reprint vu ville Kaarten aus der ganzer Generatioun 8, sou klenge Best of, fir vill Decks interessant. Och déi heite Kaart zum Beispill hunn ech nach net a menger Sammlung, Mew V spille vill vun iech jo an der Luxury Reserve League oder mëttlerweil och scho erëm nëmmi. Well een ëmmer Kombos alles sou fënnt. Hei gesi mer dann och scho bësse méi VMAX-Kaarten, och V-Star-Kaarten natierlech dran. Eng Radiant-Kaart, den Ditto ass och mat dobäi. Leider net sou cool wéi op Pokémon Go Set, dat hätten se och kënne roueg reprinten, well dat jo och am Fong zum ganze Volet gehéiert. Regigigas hei, dann hu mer hei och ganz schéi Kaarten, wou ech iech herno ka weisen, wou se ënnerschriwwen hunn, déi Autogrammer. An voilà, an hei geet de Spaass un. Ab hei wëll ech sammelen. Wéi gesot, et sinn ëm déi 70 sou schéi, déi wonnerschéi Kaarten dran. Ech wëll se alleguerten hunn. Dir kennt mech, ech sinn zënter Brilliant Stars, mengen ech, ass dat erauskomm, sinn ech am gaang se ze collecten. An enges Daags, wann et nëmme kleng Shorts sinn, wäert ech se iech all eng Kéier presentéieren. An ech hoffen, datt mer och wéi den do Lumineon V, also eng ganz schéi Kaart, dann och am Competitive brauch een déi. Vläicht mam Waasserdeck, wat ech mëttlerweil hunn. Fir dat eben ze vervollstännegen, hei déi do Kaarten, wa mer déi géifen zéien, doch hei sou ganz schéin Full Art Trainer, Full Art Kaarten, dann si mer e gléckleche Mënsch. Natierlech och Mewtwo V-Star, och eng vun den deierste Kaarten. Dir wäert eben elo och ëmmer erëm ageblent kréien, wéi vill Kaarten aktuell kafen, kaschten. Jo, ech kafen se, ok, ech hu mech do scho verplappert, dir kennt mech erëm, wann ech se den Zéiner gi se kaf. An dat ass eben Crown Zenith, de Players Guide, dee mer hei séier duerchgekuckt hunn, deen ech elo mol scho schéin op d'Säit wäert leeën. Da maache mer e bësse méi séier hei, waschen mer séier duerch d'Këscht. Hei hu mer schonn 4 Minutten hei am Internet geplappert an keng Päck opgemaach. Wat soll dat do erëm nëmme ginn? Also hei gesitt der erëm ganz cool Gimmicks fir mateneen ze spillen. Kann een definitiv halen. Dann, Bading badang, Päck fale scho raus. An ech brauch elo scho geschwënn eng Aart Poubelle hei. Maache mer elo gläich eng eegen. Dir gesitt schonn, wéi vill Auer et ass. Ech hoffen, dir gesitt net mäi Bols, well deen ass héich, well ech maachen haut 500 Euro wäert op an ech hoffen, datt mer e bëssen erauskommen hei domadder. Also hei ass da wéi gesot eng Këscht, interessant. Sleeves, déi wäerte mer de ganze Projet laang brauchen. Ech wäert se och elo schonn opmaachen, well ech hoffe scho mol op gutt Puls. Leeën ech direkt hei op d'Säit. Fir iech natierlech ëmmer déi Kaarten hei for free. Ech leeën se direkt hei säitlech, géif ech soen, dohinner. A dann ziele mer se eng Kéier. 3, 3, 3 an 3, dat gëtt 10 Päck vu Ground Zin, déi mir elo zesummen opmaache wäerten. An dann hei déi ganz schéin Lucario Vista Promokaart. Ech wäert se nach zouloossen, kucke mer vläit herno eng Kéier driwwer oder ech kucken driwwer. Déi schéin Trenneren, wann ee Kaarte sortéiere wëll, déi brauch ech definitiv. An dann hei, Dir kennt et, Energy Kaarten. Ech maache mol einfach Statement, Plumpse si fort, hu mer vill ze vill. Voilà, an dann geet et lass hei. Gëtt et eppes z'iessen? Hoffe mer mol. Den éischte Pak vum Projet. Mir maachen 100 Päck haut op an dem Video. Mir si bei 5 Minutten an ech muss e bësse Gas ginn. Ähm, ka sinn dat heiansdo wa keng gutt Tipps dra sinn, déi déi ganz Geschicht hei e bësse méi séier von danne geet. Ech hoffen, dir kënnt och ëmmer ähm, denger Kaart liesen. Hei sinn nach ëmmer 4 Kaarten an da maache mer hoffentlech hei Auge. Tracking Shoes, Lunatone, Solrock, Rockruff, Aaron, Riolu mat dobäi, also do kënne mer dee schonn an engem Deck spillen, Starly, Sichler, oh ah ech feieren dat, wann dat scho sou ugeet hei, holy moly, den Lumidian V, Easy peasy an dobei nach Helium, also wann ech den do schonn hunn, kann ech schonn ophalen, déi Nikolonsch Päck kënn ech, kann ech wech ginn, déi ass richteg béis, dat ass eng ganz schéin a ganz déier Kaart, wann dat den éischte Pak schonn ass, ah wéi gäil ass dat doten da schonn, wann de Projet esou ugeet, dann hu mer déi scho fir d'Collection, richteg schéin, eng richteg deier Kaart och en plus, well all Mënsch dee Waasserdeck spillt brauch se definitiv. Ech si sou nervös, ech kréie grad zemol net hei an de Sleeve. Ah, ech feieren dat, wann et scho sou hei ugeet. Ech grinse grad schon hei sou wéi den Evoli, sou just dat mat Zänn eben dobäi. Sou, déi leeë mer op d'Säit, definitiv, dat gëtt herno eng Kéier geraumt. Dann maache mer den nächste Pak hei op. An voilà, ech freet, wann dat scho sou hei ugeet, herrlech. Ah, dat sinn dann déi ganz Päck, dat ass e gudde, dat ass e gudden. Eng ganz gutt Këscht déi mer hei hunn, hoffe mer mol. Dofir hunn ech d'ETBs kaf, an der Hoffnung bleift emol esou, elo schwätze ech schonn ze vill, da wäerte mer herno keng hunn. Léieren, Friends vun Sinnoh ass och eng ganz schéi Kaart fir 3 Kaarten ze ze drawen. Den Duflor, Wooloo, dann den, wat ass dat do, ah de Squelp. Bëssen an engem schlechten Design. Hiloptein, mir nehmen schon so net d'Werkart mo gönnt deit. D'Werkart hunn ech gönnt gewisen. Boah, hunn ech se nach hei? Ne, ass scho fort. Kënnt bestëmmt nach eng Kéier. Switch, Punch hu mer vergiess. Kickerbot an zu gudder Lescht hei de Calyrex, deen ech och fir meng Kollektioun normalerweis emol nach brauch. An ech kucken ëmmer esou déi bëss méi speziell Kaarten op d'Säit hei ze leeën. Sou, Pak Nummer 3 si mer da schonn. An ech wäert elo all ETB net ëmmer ophuelen. Ech wäert ëmmer Päck dann eraushuelen. Ka sinn, dat dann ëmmer do gecut gëtt, fir do e bëssen Zäit awer ze spueren. Wéi gesot, 100 Päck, dat ass och fir mech eng Première. Ech hunn nach net 100 Päck on YouTube opgemaach. Dat ass klopp. Metang. Energy Switch brauchen och mer fir d'Deck, Weilmer, Chinks, Crawfish, Porniard, Seal alias Europe, nach eng Kéier Shinux an nach eng Kéier den Pangoro. Dann hu mer do och schonn d'Famill komplett. Also dir mierkt, et geet zimlech séier. Mir maachen och 100 Päck op. 100 Päck sinn 100 mol 100 Kaarten, 100 mol 10, pardon. Dat heescht, mir maachen 1.000, dir gesitt haut 1.000 Kaarten an engem Video. An dann gi mer e bëssen, hu mer e bëssen of, also mir maachen dat hei wierklech als Intro eng Kéier, wierklech och un de Reservoir décke, décke Merci, dat en eis do gehollef huet, all déi Produkter zesummenzekréien. An generell einfach Merci, dat mer do vill Carnivine, elo eng nei Kaart, Lost Vacuum kenne mer och vum Competitiven, Koffing, Oddish, Salandit, Energy Research, Guabin, Galerian Perrserker an eng Kéier en Oranguru. Also elo ass d'ETB e bëssen um Lappe, mee mat sou engem Hit vum Dominion V kann ee sech net bekloen, well Dir hutt de Präis gesinn, do hu mer schonn een, bal en Drëttel kann ee soe vun der ETB quasi eran, wat d'Value ugeet. Vun dohier si mer gespaant, wéi et hei elo virugeet. Esou, nächste Kaart. An ech maachen eben elo elo am Ufank mol awer mat typesch de Kaartentrick. An dann duerno heiansdo maachen ech och da sou, ihr seht es zuerst oder wéi se dat alles nennen. Bicher och mat dobäi. Lunatone, kennen mer och vum Pokémon Go Set, Rescue Carrier, Oddish, Salandit, Energie Research, Grubbin, Squelp. Ah, herrlech, do ass scho déi nächst Kaart hei. Radiant. Chariabak an zu gudder Lescht nach den Snorlax. Ja, ech mengen dat ass dem krasseste Kéis, dem Steve säin äh, klengen Teddybier, deen ech hei bei der Kaart noch gesnackt hunn. Na, hei macht der schon eng éischt schéin shiny Kaart, de Radiant Chariabak. Also och eng äh, Generatioun, wou ech einfach net gespillt hunn. Du mengs schon, et wär eng Goldkaart. Nee, nee, et ass awer just eng elektresch an einfach um den Effekt. Herrlech. Mee nächste Pull, ech freeë mech drop. Hei komm, de Steve kritt bëssen de Snorlax hei presentéiert, säi klengen Teddybierchen. An dann hu mer elo Pack, si mer schonn an der Hallschent, jo, dat ass elo Pack Nummer 6, déi mer schonn hei opmaachen. An dann geet et monter viru mat der nächster ETB. So, et kann och sinn, dat vläicht heiansdo d'Luucht bësse changéiert, well ech weess net, ob ech déi 100 Päck mateneen opgemaach kréien. Heiansdo muss ech och vläicht cutten, wann hei eem eng bësse méi eng lass ass oder sou. Mee der kritt alles an engem Video geschnitt. Sou, hoffentlech gëtt elo fei. Ech gloom. Feier verdréis du net sou gutt, mäi Kolleg. Ultrapod, Crushing Hammer, Larvesta, a Pokémon Go deen ze kréien, ech kräischen, ech kréien en einfach net. Tangela, Belzor, Galarian Mauzi, Weilmer, eng Energy am Reverse, also am Holo, an eng Kéier e Sichler, deen ech och net a menger Sammlung bis elo hunn. Mee och déi do Kaarte gehéieren zum Set dobäi. Déi och ze collecten. Vläit och interessant fir den een oder anere fir se dann eben am Set esou ze spillen a sengem Deck. Mir kucken ob mer se all zesumme kréien. Dat ass och eng ah, 2 Euro Kaart vläit kéint ee soen. Lo awer keng liewenswichteg. Geet och ouni. Ech hat se schonn bäi Hidden Fates, wann Dir iech nach kënnt drun erënneren, d'Kollege vum Discord deemools. Do hunn ech jo och ETB wéi ETB opgemaach fir de Projet ze finishen, also einfach de déi Produkter zesummen ze kréien. An äh, ja, do hunn se och konnte se collecten am, am Holo Pattern. Sou, nächst Codekaart da fir iech. Also jo, Dir kritt och haut äh, 110 Codekaarten a plus, well Dir kritt pro ETB kritt och eng, also Vista-Kaart. Pinchurchin, Rare Candy, kennt een och vu Pokémon Go, Set Bishop, ech maachen ëmmer Referenz drop, Pokémon Go war de leschte Projet deen ech gemeet hunn, Pokéball, Corphish, Oddish, Seal, Quickerot, ah ganz schéin hei, et leeft, d'Dëppe leeft hei no dem Motto, an nach oh nach eng, oh ech fänke gläich un hei ze ze jubelen, wéi wa Futtball Lëtzebuerg Weltmeeschter gi wär. Dat leeft richteg gutt hei. An wann dat scho sou ugeet, dann brauch ech meng Schäerzpëlle fir de Rescht vum Projet. Wann ech schonn do rechnen, mer sinn aus der ETB, also d'Fro déi ech mir och hei stelle bei dem hei Video, kommen ech aus de minus 500 Euro raus? Wann ech déi éischt ETB hei kucken, soen ech definitiv, ech wäert och zum Schluss, wann alles gutt klebt, äh, klappt, wann alles gutt klebt, ja ja, souvill däitsch Videoen hei gekuckt, wann alles gutt klappt, wäert ech och vläit een, een, eng Resumé maache vun engem Value, déi ech erakrut hunn. Codecard fir iech, déi gesitt se ëmmer. An da maache mer elo hei nach Energy-méisseg fir iech geschitt. Mir hunn, meng ech, erëm hannen en Hit. Dat ass och witzeg, déi zwee beieneen ze hunn. De Luna Stein a Sonnefeld. Rare Candy. Bidoof wär ech och nach fir d'Sammlung. Mir hunn erëm do hannen e Hit. Salandit, Purrloin, Grubbin, Liepard am Reverse an e Regigigas V, och erëm eng 1 Euro Kaart ëm den Dréi. Maache mer mat dobäi, huele mer mat. An dann hu mer gläich déi éischt Folg hei duer, also net déi éischt Folg, pardon, déi éischt ETB vun 10. An ech hunn wierklech mech sportlech hei drop preparéiert. Ech sinn jogge gaang, ech hunn Aarmtraining gemaach, ech hu Fangertraining, alles gemaach fir déi 100 Päck fir iech zesummen hei opzemaachen. Sou, net traureg sinn, wann dir se net kënnt opmaachen. Crushing Hammer, Dusclops, Tracking Shoes, Pawniard, Seal, Rockruff, Aaron, Riolo, La Vesta am Reverse an erëm eng Kéier den Heliorsk an der nächster Kaart. Ja, sou. Lescht, leschte Pak vun der éischter ETB. An da kommen nach 90 Päck dobäi. Also mir si laang am gaangen. Et gëtt och wahrscheinlech ee vu menge längste Päck äh, Openings. Pokémon Catcher, Salazzle, Dusclops, Pawniard, Kricketot, Chatot, Galarian Mr. Mime, Pokémon Go Fans haassen, well en deemools 9 Euro kascht, an eng Kéier hei e Radiant. Eternatus an en Oranguru. An dann hu mer déi do Kaart och schonn. An da mengen ech bal, datt mer schonn d'Shinyen Kaart bal esou, esou komplett hunn. Mir huelen alles mat. We take it. Mir huele wéi et kënnt. Sou, dat war dann déi éischt ETB. An ech kucken och dat bëssen äh, bäineen ze leeën. Dem Steve säi Snorlax geet och elo bëssen nach an d'Wanterpaus. Äh, wéi gesot, hei eng Kéier d'Zesummefaassung vun ETB Nummer 1. Kann sech weise loossen, definitiv. Zemools och hei d'Samazenta Videokaart ass och eng schéi Kaart an och net grad bëlleg Kaart. Du gees och schonn ëm déi 10 Euro fir se ze fëschen. Da leen ech déi op d'Säit an dann ginn ech mer déi nächst Këscht hei sichen. DTB Nummer 2. Ja och eng Kéier beieneen. An dann äh, maache mer virun hei. Ma ech maachen eben elo e bësse méi séier. Ech huelen hei just ähm, wéi soll ech soen, ja, meng Ding Päck eraus. Déi ech am Fong just brauch. Ja, wann Dir gesitt herno wat fir Bordell hei scho erëm läit. Einfach alles fir Iech fir YouTube. Äh, nee. D'Sammlung huet och eppes dovun, keng Angscht. Esou, de Rescht loosse mer hei leien. Ähm, kann effektiv dat da mat Proof man. Kuckt, dass och sou eng Kaart mat dran. Leen déi mer da sou mat op d'Säit fir, ähm, ja, fir dann ëmmer sou en Schnëtt ze hunn. Punkto äh, Been a grad hunn. Oh, lass Codekaart vergiess. Uiuiui. Ah ja, vläit misst ech och hei d'Codekaart awer eraushuelen fir iech. Lo fannen. Voilà, da leeën ech se kuerz heihinner. An da kuerz provisoresch derzou fir elo den éischte Pak. Muss och bëssen op d'Zäit hei spueren. Et ass e feierege Plat, Girafarek fir d'éischte Kéier. Planscheren, Rescue Carrier, Salandit, Purloin, Guabin, Squelp, Helioptile, Luna Turn am Reverse an de Rayhan an enger Ënnerschrëfteversioun hu mer dann och mol eng Kéier gezunn. Sou, da leeë mer d'Codekaart elo openeen, dat der awer wierklech 110 Codekaarten no dësem Video hutt. Da ginn déi Leit och belount, déi wierklech alles um Stéck kucken an nach ähm, op grad am Look souwisou, fir si bestimmt Leit dobäi, déi nach hoppla, falsch Säit. Jo, d'Glacken héiert der noch eng Kéier vläit am Background, äh, dat ass wann een virun 12 ufänkt mat ophuelen. Blabla, wer kennt een? Luxio. Vläit huet den Härgott och elo Erbaarme mat eis a gëtt eis eng Goldkaart. Pancho. Switch. Well wann ech eng Goldkaart zéien, leider hei elo net, och een, dann hunn ech schonn d'ETB am Wäert vu 50 Euro ëmmer eran. Dat muss iech och duerch de Kapp goe loossen. Den Dino hat do wierklech eng Zeen, ech, dat deen dat nach emol net opgeholl, hien hat wierklech seng eng eng Gott-ETB am Sënn vun en hat bal fir 150 Euro herno plus gemaach mat just Goldkaarten. Kréie mer vläit och hei, wie weess. Mee awer, ech si scho zefridden, wa mer déi 100 Päck hei zesummen erliewen an zesummen opmaachen. Esou, Stol och mol eng Kéier Lost Vacuum rëm. Den Electric, Ultra Ball, Chinks mat Trapis, zwei Kloge och dobäi, dat heescht, déi sinn och all remaked ginn. Sunkern, Mister Mime hat mer virdru rëm, Koffing, den King Bidoof, Potion am Reverse an dann nach den Bluebella misst et op Däitsch sinn, de Bellossom als Rare-Kaart dobäi. Pack Nummer 3 als schon vum Spaass. Wou ech dann hei lo dann den nächste Code ginn, voilà. An dann maache mer hei hoffentlech net Rauschéieren. Also, et muss heiansdo e bëssen och sou Phase sinn, wou et net sou gutt leeft. Bei 100 Päck ass dat komplett normal. Wann een wou elo, ah, wann een dovunner schwätzt. An eng Kéier den Enamorus, dee mer och fir d'Sammlung nach feelt. Mee hei emol eng ganz schéi Paras-Kaart. Fun Fact, Ech hat fir e puer Deeg, ech huelen dat hei Ufanks August op, Ufanks September kënnt et eraus, jo hunn ech e gudde Mount fir dat ze schneiden, hat ech mäi Shiny Paras a Pokémon Go endlech gefaang. Hei ass e ganz schéine Boy. Ass scho bëssen Hierschtstëmmung lo fir de September. Sinn ech frou, dat ech déi Kaart och lo gezunn hunn. Sou déi Gala Gallery nennen ech se och. Hunn ëmmer sou 2 Euro Value och déi normal Kaarten, do denken ech an den Dréi. Mee keng Angscht, dir kritt alles ëmmer schéin brav diplomatesch hei ageblent. Nächste Pak hei. Nächst Codecard fir dech. So, machen wir Unlicht bëssen. Great Wall, Tracking Shoes, Luxio, Love Disc, Shattered, Yanma, Pugniat, Quickword, Draga, Dragalge an eng Kéier den Heliosk. Dat war leider Gottes nix, mee wéi gesot, muss och virkommen, soss wär et einfach iwwerdriwwen an d'Kaarte giffen och eng gewësse Valeur och verléieren. Muss een natierlech soen, och d'Kaarten iwwer d'Zäit e bësse manner ginn, wëll se och overprinted as hell mat all deene Produkter gi sinn. Dat heescht méi Produkter, méi Méiglechkeeten se ze zéien, méi Kaarten am Ëmlaf, d'Value geet erof. Blennen ech iwwer eng Kéier. Dusclops, Trekking Shoes, Leyron, de Bidou, Potion, Galaun Mister Mime, Sunkern, Koffing, Luxray an eng Kéier den Pangoro. Also dir mierkt scho, mir si réischt bei der zweeter ETB an mir maache scho vill duebel Hits. D'Hallschent vun der zweeter ETB quasi hei duerch. Ech mengen ech gönne mir herno eng Paus tëscht der fënnefter an der sechster ETB. Sou, nächste Pak, nächst Chance. Vista Card, Bishop, Rescue Carrier, Pincurchin, Koffich, Energy Search, den Sichlor, Riolu, Jungus, Giraffa am Reverse an eng Kéier Luxray. Also dës ETB, mir, du mierkt auch schon direkt, so ETBs kënnen och risky sinn. Ähm, kann awer och wierklech den de Glanz sinn an dat wäert elo bësse kënnen eng Analys mat 10 ETBs maachen. Hu mer vill Chance, hu mer vill Pech. Mee mir brauchen net ze fäerten, et ginn nach ganz vill Produkter, wéi gesot, opkommen. Mä mir gi bal, mir starten dat elo am September an äh, maachen dat wierklech bis äh, bal Chrëschtdag viru. Luxia, Electra. Lastkabel, Shinx, Energy Retrieval, Larvesta, Weilmar, de Pokéball, den Hoopa am Reverse an eng Kéier en Tauros. Awer erëm nei Kaarte gezunn, ëmmerhin. Ech probéieren dat Set och iech si komplett ze kréien. Et gi jo insgesamt 159 Kaarten an dann nach plus Galar Gallery. Wat mer all Kaart hunn, wat besser. Ech menge mat deene Päck déi mer opmaachen ass dat duerchaus dran a méiglech. Pak Nummer 9, respektiv si mer jo da scho bei Nummer 19 ukomm. Awer kucken, ob mer nach vläit e klengen Hit maachen. Dann eng Kéier esou e Pak. Zack, zack, zack. A mir hunn en Hit, de Pikachu! A mir hunn nach hei den äh, Tangela seng Entwécklung. De Pikachu ass mat dobäi. Richteg schéi Kaart mam Blat, wou e sech do e bëssen nach virun der Hierschtsonn schütze wëll. Hunn awer zwou Gala Galleries gezunn. Dat ass fir mech wichteg a schéin. Ganz schéin och Gen 1 hei only. Sou, vläit last pack. Nevoli mécht et. Vläit last pack magic, wie weess. Who knows. Kucken wir eis dat Ganzt elo mat Gielef un. So. Dann hu mer schonn 20 Päck, ee Fënneftel hutt der zesumme gesinn. Mir si bei 23 Minutten. Do muss ech elo méi Gas ginn. Allez hop. Vläit och mat Hits. Mee mir hunn en do elo wéinst enke gezunn. De Volcarona, wann een en Deck sollt Fire-Deck spillen, ass dat och, denken ech, wichteg. Esou, géif ech soen, dann leeë mer hei erëm e bëssen zesummen. 3 Hits only, dat heescht, et war e bësse méi eng schwaach ETB. Awer keng schlecht ETB, wéi gesot och déi do zwee Hits. We take it, mir huelen alles mat wéi et kënnt. Sou, Pak, äh, ETB, sou scho Pak Nummer 3, Quatsch, ETB Nummer 3. Dann och äh, Promocard raus. Ich hei gi mer wullen fir iech an der Zäit wou ech wullen. Déi nächst Codekaart. Dann Pack, Pack, Mecker. 3, 3, 3 an 3. Hat ich Produkte vergiss. Heiansdo pechen déi e bësse sou drun. Nepp, alles richteg gemeet. Muss ech heiansdo e bëssen drop oppassen. Sou professionelle Streamer sinn ech dann awer net. Do Kaart dobäi an dann denken ech kënne mer lassleeën. Sou, here we go. Mat der drëtter ETB. An ech kucke lo, dat mer awer vläit richteg décke Gas hei ginn. Voilà. Fir iech. An ech kommentéieren se mol bësse manner dann. Ausser mir hunn eng nei Kaart. À la Execute hu mer nach net gesinn, denken ech. Emolga ass mat nei dobäi, Yanma, Pokéball an eng Kéier de Luxray. Also e puer nei Kaarten awer definitiv dobäi. Pack Nummer. Do wunn scho rechnen. 22 misst dat da sinn, ne? Kann e bis 100 Päck zesummenzielen? Dat ass déi grouss Fro haut. Mä mar eng Kéier sou de Pak och op, wat schon da schon. Dat war och leider nix. A fir iech awer nach d'Codekaart. Maan se och bësse sou dobäi. Also et kann och wierklech ëmmer och méiglech sinn, dat en net sou gutt Hits huet. Mee mir probéieren et mat 100 Päck. Kënne gutt Pulls dobäi sinn, kënnen och keng gutt Pulls dobäi sinn. Dir kënnt iech och eben hei eng Meenung dobäi maachen. Lount et sech wierklech esou schassmëll wéi deen Typ ze sinn op Youtube hei grad? Waarden eng Kéier kuerz. An dann ob et wierklech 100 Päck mateneen ze kafen lount oder ass et méi clever fir Päck Eenzel, also d'Kaarten op plus. Voilà, den Ditto, de Meme aus eisem Discord. He is back, he is back. Kuck, do ass en, de Eridis. Schäiss Qualitéit, mee egal, fir der Kamera. Da is das Ding, den Dido. Eng ganz schéi Kaart. Äh, Come up. An äh, Sun Transformation, och eng interessant Kaart. Huele mer mat, si frou, datt mer déi gezunn hunn. Ähm, Ja, dat ass en Emoji bei eisem TL Discord. Iwwregens, déi Leit, déi nach net op Solid sinn, awer TCG interesséiert sinn, hu mer jo e puer Leit, mat duerch d'Luxo Reserve League mëttlerweil, onbedéngt do dann eraschalten, well do si witzeg Diskussiounen heiansdo dobäi. Hei verpisst, Dir verpasst keen, Dir verpasst den Drama net. Sou, hopp am Reverse mat der Ënnerschrëft an eng Kéier de, kann ee rausleeën, definitiv de Pangoro als Rare Kaart. Kann een definitiv eng Kéier uschwätzen. Wann, wann d'Leit Kaarte sichen, ass och ëmmer, dat huet sech och mëttlerweil am Land vill, vill verbessert. Do schaffen d'Leit definitiv zesummen. An et gëtt, et blénkt dohannen. Sou, Potion, Aaron, Corphish, Energy Research, Radiant Eternatus an Friends in Hisui. E ganz béise Pak dat do. Also dat ass eng schéi Kaart, Friends in Hisui. Ech mengen ech hu se zwar och schonn am normale Set eng Kéier gezunn. Ech weess net ob et mam Giratina Set war oder d'Vulpix Set. Mee mir hunn dann en neien Hit hei, Friends in Hisui an den Radiant Eternatus. Do si mer jo och domat, also dat ass wierklech e stramme Pak gewiescht dat do. An do mierkt der schonn mat de Puls, dat leeft elo hei richteg gutt op eng Kéier. Mir hunn nach, jo, d'Halschent net opgemeet vun dëser ETB. Jo, et war och d'Idee vläit en ETB Battle oder mat engem zweeten et opzenamen, mee do war wierklech ëmmer d'Fro, hunn d'Leit Loscht, hunn d'Loscht Zäit, huet d'Leit Zäit an do sinn ech um Punkt ukomm, ech maachen d'Saachen da selwer wéini ech Loscht an Zäit hunn an well dat ass och ëmmer eng Produktioun, Dir mengt ëmmer et wär einfach, se ass awer och zimlech schwiereg ëmsetzbar, grad hei am Land. Sou Vista, Cockorock och eng Kéier gesinn elo, Luxio, Friends in Hisui, dat ass dann d'bëlleg Versioun dozou. Den Effekt ass genau deen nämmlechten, dat ass dat schéinste Pokémon Pancham, Rockruff, Tangela, Baltoy, Luxio an eng V-Kaart hei gezunn, nämlech de Simirsir V war eng Kéier dobäi. Dat ass dat schéinst un de Pokémon Kaarten, du muss net emol ëmmer déi schéi Full-Arts hunn, du kanns einfach eng Stéck normal Kaart fir puer 10 Cent oder 5 Cent mengetwegen da krope ginn an da kanns de awer mat de Leit zesumme spillen. Ass vill méi sozial opgebaut wéi aner Trading Card Games duerch der Welt. Sou, nächste Pak hei. Ech hunn awer e bëssen Zäit hei opgeholl. Energy, Kader, Pokémon Catcher, Graveler, Bisharp, Galar Meowzie, Wailmer, Shinx, Larvesta, Oddish a mir hunn en Hit. Mir hunn en Hit mam Suicune V an hannendrun den Enanaurus an de Suicune V ass och eng Galar Gallery Kaart an déi ass richteg schéin an se ass net grad richteg bëlleg. E gehéiert och bal zum Top 20, géif ech soen, vun den deierste Kaarten. De Suicune, wierklech eng ganz schéi Kaart am Sënn vun am, an der Äiswelt. Ass ëmmer witzeg, dat ass e Waasser-Pokémon, well Äis gëtt et jo net am, am Waasser, am, am, am Kaarten, Trading Card Game. An äh, voilà, seng Schwäch ass dann Am Fong ass Suicune och Waasser, mee et ass bësse sou äisméisseg ugehaucht dat Ganzt hei, well Attack ass och Blitzerwander, dat wollt ech jo domadder undeiten, ass net ëmmer sou iwwersiichtlech. Et ass och wéi Typ Typ Fee oder sou, oder och Typ Stahl, huet éiweg gebraucht fir sech eranzekommen an d'Spill. Déi ganz Base Base Set Basic Kaarten, do hu mer jo komplett aner Geschichten derbäi. Sou, nächste Pak. Dat war wierklech eng stramm ETB dat hei, déi drëtt. A mir hunn der nach 7 virun eis. Dat ka jo nëmmen elektresch hei ginn. A mir hunn erëm en Hit. Nach eng Kéier de Pikachu an eng Kéier och elo den Ditto hei gezunn. Dat heescht äh, fir iech, déi nokucken, ech hunn, wann ech Gala Galleries duebel zéien an dir braucht se, einfach d'Kommentarer schreiwen. Den éischten ass vir an e kritt se dann eng Kéier for free op engem Event oder soss ausgehändegt. Den Ditto awer och eng Kéier erëm. Also mir hunn en plus zwee Dittoen hei. Dat ass jo erëm dat Schéinst. An Dir gesitt, ech ka se och hei nieweneen halen. Wat ass den Effekt? Sand Transformation. Zweemol dat nämmlecht, zweemol déi MGP. Dat ass dat Schéinst u Pokémon. An et ass och schéin, datt ech iech dat ka sou presentéieren. Dat esou verschidde Variatioune pro Kaart ginn an och d'Präisser eben. Natierlech, du kanns alles der deier kafen, mee et geet och heiansdo méi bëlleg an och bëlleg Decks hätten eng Chance. Kucke mer wat mer hei zéien, Entei am Reverse an eng Kéier den D.T, soen ech mol einfach, deen an Let's Make America Great Again wëll maachen, hien och hei am Lichtfeld vum Ganzen. Mä net schei um TL Youtube Channel schleichen op den D.T. Ei, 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 ei. Active Pack soen ech mol einfach net fir aner Saachen ze soen. Sou, leschte Pak vun der drëtter ETB. Da gëtt et vläit eng Kéier feiereg. Meta mol eng Kéier mat dobäi. Energy Switch, Sunkern, Bidoof, Koffing, Salandit, Purrloin, Friends in Hisui a mir eng Kéier den Galarian Mauzinger oder Perrserker op Inglik. Sou, dann drénken ech kuerz eppes. Dir mierkt, d'Stëmm ass no enger hallwer Stonn Lallen ëmmer gäre fort. An dann geet et viru mat der ETB Number 4. Hei eng Kéier nach den Overview, maachen ech nach e bëssen Uerdnung. Am alles hei zu gezunn hunn. Zimmlech solide, géif déi Däitsch soen. Zemools mat den hei zwou Kaarte wäers de awer bal d'Hallschent vun der ETB erëm eran hunn. Esou, déi véiert ETB. Iridis, dann maache mer hei séier op. Also ech kucken dat ëmmer esou eng Kéier kuerz ze presentéieren, dat der gesitt, e mécht awer eng nei op. Et ass net dat en hei zéngmol déi nämmlecht Päck eraushëlt. Nee, nee, et ass schonn alles richteg. Zemools an deem Partenariat, wou mir mëttlerweil si mam, mam, mat eiser Luxury Reserve League an eeben generell mat de Projeten, déi mer fir Iech kënnen hei lancéieren. Wann mer hei kucken, 3, 3, 3 an 3, dat sinn der 10, tipptopp. Dann ginn ech nach d'Codekaart erausfësche fir iech. Do ass se. An dann ëmmer nach de Proof, dat, jo, een och fir d'zéngt, fir d'véiert do respektiv mat dobäi ass. An dann schwätze mer net vill ronderëm, mir maache se ganz Speedy Gonzales-méisseg hei op. An ech hu schonn eppes gesinn, dir vläit och, wann der richteg gekuckt hutt, mir hunn hei erëm een Gala Gallery Hit am éischte Pak schonn, wéi et ausgesäit. Friends in Sinnoh, Great Ball, Voodoo, Chinks, Pancham, Pavniat, Snorunt an Hello Ditto again. An dat ass jo mol e richteg béise Pak. Ditto meets Ditto, géif ech mol einfach soen. My boy. Dat heescht och fir iech, den Ditto ass gräifbar, well ech hunn fir d'zweet gezunn. Dat ass dat Schéinst an deem Projet hei, alles wat ech duebel zéien, huet Dir erëm zegutt. Et huet sech näischt geännert. Lo insbesonnesch duerch d'Trade Card Game hunn vill Leit sech gemellt, fir verschidde Kaarten ze kréien, och wëll se d'Video gekuckt hunn. Vläit bësse erëm iwwer eis Ditto-Kolléigen. A wann et scho sou ufänkt mat zwee Dittos, kann dat nëmmen eng interessant a witzeg ETB ginn. Sou, de Code fir iech. Emmer eng Kéier ouni Kaartentrick fir e bëssen hei zur Ofwiesslung ze hunn. An déi Ofwiesslung bréngt eis leider Gottes näischt. Satz mit X, das war nix. Pack Nummer äh, 33 jo da schon. An dann d'Codekaart schon. Also der kritt genug Codekaarten hei. Also soll kee sech beschwéieren. So, kucke mer direkt hei, wat mer kënnen zéien. Dir hutt gemierkt, ech hu erëm de Kaartentrick Bidoof am Reverse. An do kommentéiere mer elo net méi, dee mer eng Kéier elo hei Pub genuch ginn op eisem YouTube-Channel. Ähm, muss man net eng zweet Kéier säin Numm oder seng Initialen op d'mannst äh, erwähnen. Mir sinn gläich an der Halschent vun de Päck an ech vermëssen nach eng Goldkaart. Vista-Kaart als Intro. Digging do, ha wat hunn déi mech genervt fir déi scheiß Fossiler ze kréien am Spill. Ech kucken och heiansdo bësse sou ähm, Referenzen ze maachen. Execute an Zeraora och elo mol eng Kéier gezunn. Eng äh, nei Kaart dann fir iech hei um Channel. Wat hunn déi Digging Bruder Bridder mech do scheisse gedo fir déi blöd Fossiler all im Spill ze kréien. So, nächste Kaart. An ech brauch hei erëm bësse méi Uerdnung geschwënn. Dat gëtt e Spaass herno alles wech ze räumen. Rare Candy, Tracking Shoes, Luxio, Quick Hook, Chatterbox, Calamari, Soundcloud, Bidoof, Zeraora am Reverse an eng Kéier erëm Tauros hei gezunn. Dat gëtt chaotesch hei mam Knascht. Kucke vläit als Enn vum Video. Ah, ech mein awer net. Soss sinn ech op Ëmweltfanatiker um YouTube Channel an oder wat weess ech alles. Dir wësst, wann ee vill Päck opmécht, dat dat vill Knascht kann bezwecken. Sou, déi nächst Codekaart fir iech. An da kucke mer direkt séier duerch ze switchen. Sunkern Koffing, Oddish, Seischen nach net gezunn am Reverse an e Kyogre en plus. Äh, och fir d'Waasserdeck interessant, mee dat ass da mol och e Pak äh, mat ganz schéinen neie Kaarten am Set nach guer net bis elo gesinn. E Kyogre kéint ech am Fong am Fong kéint ech de Kolleg Kyogre heihinner leeën, ja. Well dat ass awer en Hit, eng rare Kaart. Eng Holo-Kaart, déi interessant ass. Fir d'Sammler ënnert iech am Trading Card Game Spill. So, nächste Pak. Nächst Chance. Dat kinnt en Hit sinn, vun mengem Gefill hier. Voilà, Radiant Charizard an Friends in Sido. Eng zweete Kéier, ne? Déi hat mer jo scho gezunn. Dat heescht fir iech och elo erëm hei, wien se brauch, ka se kréien. An mir hunn de Glurak gezunn. Ech kann awer Glurak zéie, Kanner. Ne? Wien weess dat nach vu Celebration? Ech hunn deemools missen den Erik ruffen. Ech hu lo iwwer e Joer trainéiert an ech hunn Glurak äh, Philosophie an Psychologie studéiert, wéi dat anscheinend gesitt. Ass och schäizegal wat, ech weess. An äh, hunn se awer elo mol gezunn. An d'Frendin si do, wann een se wëll hu Kollegen, dir kënnt iech da mellen. Dat war mol erëm e stomme Pak. Pak. A Pak souwisou, denken ech mat. So, nächste Pak, nächst Chance. An zack, zack, an et blénkt erëm dohannen. Dat ass erëm interessant. Loftis, Shatter, Parnat, Yanma, Bidoof. An Cynthia's Ambition an eng Kéier nach déi schéi Kaz. Mee Cynthia's Ambition ass eng Kaart, mein lieber Jolly, déi geet och ëm déi 20 Euro. An dat do war eng ganz staark ETB a mir sinn réischt bei der véierter ukomm. Fir ganz schéin Hits haut schonn am éischte Part vum Projet da lancéiert. Wéi giff de Ronaldo soen? Süü. Muss jo e bëssen hei d'Leit nach oprecht erhalen, déi dat jo iwwer eng hallef Stonn hei mat mir kucken. Ah, da kucke mer hei, wat mer nach hunn. Dusclops, Metang, Elephant Riolo, Yungoos, Cherubi, nach net gezu bis elo vum Gefill hier, Starly, Switch. Manaphy ass eng ganz schéi Kaart an nach an de Luxem. Mee Manaphy ass déi Base, déi ass richteg schéin och hei an der Ënnerwaasserwelt. An dann uewen hues de scho rëm een e Päpperlek oder wéi heescht deen? Dat dat ech hunn mer d'Kaart emol net virdrun op d'Säit geluecht. Sou. Sou sinn ech grad hei sportlech dran. Mee de Manaphy gefält mer richteg schéin. Dat ass eng ganz schéin Galar Gallery. Huet och e coolen Effekt. Dat kinnt ee sech iwwerleeë fir och am Waasserdeck enges Daags ze spillen. Wann ech de blöde Promotiounsexamen endlech hannert mer hunn. Leschte Pak vun der 4 DTB mat der 40 Minutten an hu mer ja war no 100 Minutte Pak ouni Kap ohne ouni ähm, Kaartentrick eng Kéier well dee Pak war leider näischt mehr an der Zäit wou ech hei elo erëm raumen an d'Overview maachen gesitt der do dann erëm De Code, mee wierklech déi hei Këscht, déi véiert Këscht, hat et a sech mat Cleansing Sinnoh, Kyogre, Manaphy, Cynthia's Ambition, Radiant Charizard, also do misst mer d'Höhlenkarte scho bal komplett hunn, Ditto an Nike an Ditto. Dat war interessant a mir si lo mol an der Halschent Raid ukomm. Heescht elo komm an d'Halschent, déi fënneft, net déi fofzegst, net déi fofzegst ETW hei. Ech kucken och d'Kaarte vläit bësse méi op d'Säit ze leeën, d'Këscht e bësse méi no ze kréien. Knuppen dat hei elo duerch, géif ech soen. Hei hu mer se, ech hu se schonn opgemaach, jo jo, sinn on fire. An ech maachen awer no der fënnefter ETB hei e klenge Cut, fir einfach d'Opnam ze saven. An oh, déi do huet awer scho richtegen Damage hei geliwwert. Déi huet gudden Damage gelitt. Déi ass, dat ass eng ETB, déi ass schonn, wéi si een op Lëtzebuerg steet, bëssen fréier léiere kennegeléiert. Mir kucken awer, sinn et nach genuch Päck? Déi net, sinn déi net fortgeflunn? Dat net ze lëfteg. Hei ass erëm déi üblech Kaart an dann och fir iech hei, Mesdames, Messieurs, eng Rei, wat hu mer elo scho erëm hei fir fir Balk fir mech, fir iech ass et Gold wäert. Mee wat hu mer do scho erëm fir Codekaart fir iech hei um YouTube Channel? Sou, Pak Nummer 41 dann. Ouni Code. Oh, déi Damage hei geleet. Do sinn d'Kaarte wierklech dat do ass scho fir ze fäerten. A mir hunn en Hit, dofir maan ech hei e Kaartentrick. Äh, ja, dat kënnt heiansdo vir, ne? Wann een net sorgfälteg mat senge Saachen ëmgeet, grad d'Liwwerere, Liwwereren. Aaron, Dunspace an en Charizard V gezunn, mee och Dunspace elo mol hei ze zéien ass richteg schéin. Ja, dat ass ëmmer de Risk, wann, dat ass ëmmer fir d'Leit, dat si just sou Pakéiter. Oh mäi Gott, mä geheis emol dat duerch. Ähm, dat kann ëmmer virkommen. So. Die Kaarten hunn hei sinn e bësse gelitt an ech hoffen net, datt mer do vläicht e gudden Hit hätten an déi Kaart herno eng fuerchtbar op den Deckel krut hätt. Wuertwiertlech. Sou, nächst Pak hei. Maachen dat elo e bësse méi séier och. Net datt ech hei elo aschlofe gläich. Schwer Candy an heen erëm deen mer net méi erwähnen am Projet, géif ech soen. Mir hu schonn éischte Pak, zwee Hits, dat och Bomm komm. Dat ass schonn e gudden Intro. So. An mir maachen och hei séier, well mer mir kennen d'Kaart elo schonn auswenneg no 40 Päck. Manaphy och fir iech da lo rëm an eng kënnt Entei an Holo. Mee fir iech dann de Manaphy, wien e wëll hunn, kann e kréien. Den éischten ass fir. Ech ka mer virstellen, dat verschidde Leit och vun iech déi Galar Gallery gäre sammele wëllen oder op d'mannst e puer vun hire Favorite Pokémonen wëllen hunn. An dofir si mir do, dofir maache mer dee Projet als, a mir si jo eng Aart bësse Community, wou mer déi eenzeg am Land sinn, bal déi eenzeg am Land, déi eppes zesumme e bëssen hei lancéiert hunn. Ähm, wien e wëll ka kréien, den éischten ass vir, géif den Dino mar soen. Hei ass d'Codekaart, dee kuerze kréien, den éischten ass vir. Eisen Daddy Dino mëttlerweil. Kuck mol wat den Daddy Dino, dee witt mer dee Pak hei fir dech, wat mer dem Daddy hei kënne ginn. Ja, nach e Charizard, merci Dino. Wéinst ass de Bisaflor Fluch, oh dat war mäin, dat war mäin Ielebou, aber ähm, den, den Bisaflor Fluch ass broken, wisou huet kee Bisaflor en eng Struggle? Schwätz mer net ze haart. We don't talk about it anymore. Pak Nummer, ech weess et net méi, wäerte scho bal bei 45 ze sinn. Sou. Feiereg, gëtt eng Kéier feiereg hei. Wou sinn d'Goldkaarten? Dach wuel fir d'éischt Kéier gezunn an den den Donkey Kong vu Pokémon, géif ech mol soen, fir e bëssen hei Entertainment eranzebréngen. Dir mierkt einfach, ech hat eng laang Summerpaus, ech si back, ech si motivéiert, well ech déi Kaarte bis elo ni gemeet hunn. An d'Sonn schéngt mol eng Kéier no deem laangen reeneresche Summer, dat kann ee mol gutt launen. Sou, nächste Pak, nächst Chance. Zack, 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 zack. Tapu Lele, wow, dat deen hei dran ass. An de Vulacone. Wosst ech mol net, dat den Tapu Lele hei dran ass. Richteg interessant eng Kéier, wéi deen opzezéien. Weess ech mol net, ob ech deen an menger Kollektioun schonn hunn. Do muss ech och eng Kéier mol mech. Dat ass eng Generatioun, déi och nach net esou vill gekuckt ginn. Well einfach do, wéi soll ech soen, jo, Interesse nach net do war. Mir si jo elo eréischt bäi Sinnoh ukomm am Remaken. Sinn Generatioun 5, 6 a 7 wäert iergendwann déi nächst Joer um Programm stinn. Bidoof. A mir hunn en Hit. Mir hunn e ganz gudden Hit, denken ech. Latias an eng Kéier de Wailord och derbäi. Mee de Latias dann am ganz coolen Design. Freet mech, dat mer deen och mat am Boot hunn, respektiv dee flitt hei ronderëm. Eng Draachenkaart, déi mer gäre mathuelen. An elo si mer bei Pak Nummer 48 ukomm. Dee Pak geet ganz interessant op. Mir mat d'Halschent schonn duerch. D'Halschent hu mer duerch. Nessa an den Darudalon VMAX, dat ass jo mol e ganz stramme Pak, dat hei. Fir déi éischt 50, fir dat do elo ze toppen, gëtt schwéier. Dat gëtt richteg schwéier. Sou. Dee leschte Pak vun der éischter Opnam-Deel. An da sinn ech bëssen am Gaang de Knascht hei opzeraumen an dann huelen ech den zweeten Deel op géint de Owend. Et gëtt alles, alles gëtt an dee Video geschnidden. An et ass fir mech, fir meng Stëmm och bësse besser Paus ze maachen, well soss lueden d'Leit d'Qualitéit vum Video. An den Hatterene VMAX an nach eng Kéier de Bele an Rare Kaarten. Den Hatterene VMAX ass eng ganz schéin Kaart, dat ass och eng Gala Gallery en plus gesinn ech, richteg schéin. Hunn ech ni gezunn en hat Hatterene. Huet Hatterene, géif een op Lëtzebuerg iwwersetzen. Hat Hatterene. Sou, Pak Nummer 50 da lo nach. An dann, wéi gesot, e klenge Cut dertëscht. Wann et scho méi Cut ginn, mee méi en obvious Cut. An dann, wéi gesot, raumen ech bëssen an da maache mir den Spaass virun. Sou, Pak Nummer 50. Mir sinn an der Halschent nach keng Goldkaart hei gezunn. Mee dat ass nach fir den Projet vläit méi interessant. Shadow, Galamar, Sunken, Comfy an eng Kentaurus. Mir hunn wierklech, dat do war eng ganz staark ETB. Holy moly, also mat sou villen Hits, mat sou vill Pulls. De Comfy huele mer da mat. Deen huele mer definitiv mat. So, an nodeems mir eng kuerz Paus haten, maache mer viru mat der ETP Nummer 6. Also ech hunn eng Paus net gebraucht, zu 50 der Pack opzemaachen an eng laang Paus hat ass schonn heavy. Mee ech freeë mech wierklech nach ëmmer virun drop. Mir hu scho gutt Puls an mir si réischt an der Hallschent lo. Ech freeë mech just net sou richteg drop, dee Video ze schneiden. Dat gëtt eng richteg Merde. Dat gesi mer awer, wéi d'Zäit virugeet. Also mir maachen d'Këscht erëm op. Dir kennt den Trick och nach ëmmer. Hei opmachen an dann huele mer eis d'Päck direkt eraus. An dann ähm, ja, maache mer hei virun dann mat der Codekaart fir iech. Et voilà. An dann nach als Proof, well herno um Schluss vum Video weisen ech se allen 10. Voilà. Hei wier se dann. So. Eng Këscht fir de Garbage mat prett. An da géif ech soen, direkt virun eis fueren. Am Pak Nummer 51 dann. Dat gëtt och richteg Spaass fir. Vläicht elo mol déi hei leeën. Richteg Spaass dofir herno alles ze sortéieren an erëm ze klasséieren. Mee et mécht et gären an zemools maan ech niewelaanscht dann och gären déi Videoen hei. Éischte Pak vun der éischter, vun der sechster, äh, fënnefter, dach sechster ETB Nessa an erëm en Autogramm an heen och. En plus ass et en interessante Pak, wëll äh, mir hunn déi do Family komplett. So, kucke mer direkt dat nächst. Also, et gëtt all Produkt presentéiert, dat eben a Kollaboratioun mat Reservoir, wéi ech dir schonn ugedeit hunn. An haut ass et ass e bësse sou fir eranzekommen, e bëssen ze iwwerdreiwen, den Intro-Projet iech hei ze weisen. Dat mer et drop hunn. Ech gesinn, mir hunn eng V-Kaart hannen. Ech mengen, dir gesitt se och schonn, wa mer se hei aus der Hand erausrutschen. Helios Gamiverse an Zeraora V. Wann en Donnerdeck spillt, ass et eng ja, schéi Kaart, mee et ass eben ëmmer den Hoken un de V-Kaarten. Wann s de se down kriss, kritt der Géigner direkt zwou Präiskaarten an dat kann heiansdo wierklech och wichteg ginn an engem Match. Grad wann een an engem Pre-Release-Turnéier spillt, wou ee just 4 ze gutt huet, dann ass dat net sou ideal. Muss hei elo zeemol Unlicht bäineen. Ey, den Wablu ass do. An dann nach den Enamorus. Mee de Wablu zéie mer och elo déi éischt Kéier dann erëm eng Gala Gallery gezunn. Also do freeën ech mech ëmmer am meeschten drop, well da weess ech, ech muss net 70 vu 70 Kaarten nobestellen. Kucken herno um Schluss vum Video eng Kéier sinn, op déi 10 Minutte kënnt dann och net méi un. Huet den Iwwerbléck vum Ganzen, wéi vill mer da scho gezunn hunn, elo 100 Pack Openings. An ech kann iech verspriechen, mir sinn nach laang net an der Halschent ukomm vun dem Pack, och wa mer haut déi 100 Pack an dësem Video zesummen erlieft hunn an duerchgekuckt hunn. Sou, kucke mer direkt hei virun. Also dir mierkt och, ech hale elo schonn op d'Kaarten hei virdrunner ze kommentéieren, well mer déi jo schonn all gesinn hunn, en Energy Retrieval an en Gligar, einfach aus dem einfache Grond, Wat den hei erëm schwätzt. Mir kenne se schonn in an auswenneg. Ass wierklech ëmmer e bëssen och schued, Garbage am Sënn vun wéi vill Kaarten do, Ballkaarten einfach herno liquidéiert ginn. Ech hunn och mëttlerweil ugefaangen, dat ech just all Kaart maximal dräimol halen an gleeft mer, do ginn och deelweis, d'Schéimen huet elo net all ze oft gesinn, do gi wierklech och vill Kaarten weg. Bidoof. Metang am Reverse an eng Kéier Luxray an der Luxray esou vill ze zéien ass halt eng Pflicht. An dann Pack Nummer so Knascht hei schon raus. Mal am eng Vista gezunn. An da kucke mer, da ginn dat Mauzi Belt, Energy Retrieval Shinx an eng Kéier e Radiant gezunn an en Luna Croc. Mee Radiants, och déi gëllt dat nämmlecht fir d'Galagali, wann ech hunn eng elo am Duebel, wann dir se wëllt hunn. Den éischten ass fir einfach an d'Kommentarer eraschreiwen an da kritt der se iech dann eng Kéier bei engem Event, wann déi iwwerhaapt nach geet, per Post geschéckt. Sou bësse wéi Card Market. An ech mierke scho meng Äerm knallt a meng Hänn gi scho méi schwaach, well et awer hei genuch opzemaachen ass. Sou, Vista war mer am Ufank, Rare Candy hu mer och zu genuch fir en Deck. Rockruff, Aaron, Geofarik an Zarude, deen hu mer nach guer net haut gezunn. Ass dann och mol en neien Hit, ass och eng Rare Kaart, kann en awer och hei leie loossen dann. Mee deen ass nei mat am Boot. Hu mer dann och fir d'Sammlung, fir de fir alles ze komplettéieren herno gezunn. An wéi gesot, mir hunn nach bal d'Hallschent, soen ech emol. Quitte dat mer gläich eng ETB schonn erëm zesummen erlieft hunn, hu mer schonn hei zesummen erlieft an et ass nach villes méiglech. Oder och net, mir gesinn et. A wann net, dann ass déi nächst Video Bidoof an een Dragalge. Nach zwee Päck, dann ass déi oh, awer e bëssen iwwersiichtlech 6 ETB hei äh, do. Also do gesitt der jo e bëssen nach eng ETB kafen ass eng Saach vu Chance. Entweder dir hutt wierklech eng eenzeg Kaf an der sidd Lucky Puncher oder dir sidd een dee wierch deen. Einfach der 10 mol méi keeft a kuckt wat en einfach doraus kritt. Execute an en Stoutland V gemaach. Oh, gezunn och eng nei Kaart. Nach net gesinn, ass awer schéi wa mer erëm nei Kaarten hei entdecken. Sou, leschte Pak vun der sechster Elite Trainer Box an hu mer dat op bal 7 Minutten pro ETB opgemaach. Dat mer awer elo an engem gudden Tempo hei dra sinn. Dës Kéier ohne Kaartentrick géif ech soen. Dat war och de Wäert kee Kaartentrick ze maachen an onnéideg Zäit ze verléieren. Sou, ech huelen dann ähm, ETB Nummer 7 raus. Hei ass se, et voilà. Ech wäert wahrscheinlech elo nach 2, 3 Deeg éier ech de Video schneiden mol de Knascht hei erëm liquidéieren. Dat gëtt jo erëm richteg spaasseg. Dat gëtt richteg spaasseg. Mee bon, mir maachen et gären an sou fir YouTube denken ech ass et do awer ëmmer eppes, wou s de och an der Zukunft eng Kéier kanns nokucken, an d'Vergaangenheet bëssen de Réckbléck maachen, vläit och hei elo mol déi Zäitpunkt komm. Also vläit eng Kéier nach d'Overview, zwou Wii-Kaarten, déi interessant sinn. Eng Radiant Kaart, just eng Gala Gallery an unten en Autogramm gesammelt an e Saruder dann fir eis nächst Këscht hei prett ze leeën. Den Evoli laacht nach ëmmer. Och do, ja, dir gesitt d'Auerzäit, wéi ech dat hei ophuelen. Ganz professionell, wéi mer dat hei maachen. Do hu ech souguer e Pak vergiess. Guck mal. Ja, das ist och direkt 20 herno Pech hunn, hunn ech vläit eng ETB herno liquidéiert. Also schön äh, einfach wéi soll ech soen, ja, e Tag dran hänke gelooss oder sou. Dann hei ass dann de Code vun der ETB. Ech och déi aner elo mol, also ech hoffe mol net. A wann net, dann äh, Huet dat an nogeschickt, well dat mierkt ech jo da beim Raume souzesoen. De Stull kacht mëttlerweil och schon. Gutt, Paknummer dann 61. Jo, ech denken 61 gi mer schon. Läit awer och iergendswéis um sech eng Aart Wäschbinn hei afalen ze loossen. An och fir d'Kaarten déi mol hei eranzeleeën. Dir mierkt, et fänkt u midd ze ginn, de Video gëtt net méi ideal. Mee der mierkt einfach, mir vun Team Lëtzebuerg, an ech hunn en Hit iwwregens gesinn, mir vun Team Lëtzebuerg maachen dat alles selwer, dat ass en Hobby fir eis an dofir Ass dat dann net sou professionell wéi bei deenen däitschen oder englesche Youtuber, déi eng ganz Ekipp hannert sech stoen hunn? Natierlech, mir hunn och eng Ekipp, déi zesummenhält, mee wéi Turtwig, dat misst dem krasse Kachkéis säi Favorite sinn, mengen ech och. Direkt am éischte Pak hei gegönnt. Mir maachen et e bësse méi normal an neutral dann. An ech si keen, dee elo een ustellt, fir een hei schikanéieren a wierklech ze soen, hei lauschter, du muss mir dee ganze Video hei schneiden. Och eng cool Gala Gallery Kaart. Wierklech begeeschtert, wann d'Starteren och esou eng Männche kréien. Déi grouss Hits bleiwen awer aktuell nach e bëssen aus. Mee et ass och vläit besser, mir weisen net, also mir, mir weisen natierlech alles, mir zéien net direkt alles am Ufank, fir datt der méi laang um Projet dru bleift an ech och nach ëmmer motivéiert sinn. fir herno de Projet gutt a seriö duerchzéien. Dat hunn ech e bësse op Pokémon Go gemierkt. Do ass jetzt plus gemierkt, d'Loft war e bësse raus, well dat war e Set vu 70 Kaarten an ass ëmmer, ëmmer an ëmmer erëm dat nämmlecht erauskomm. An äh, hei hues du einfach eng, eng méi grouss Opportunitéit, well einfach schonn déi 70 Gala Gallery Kaarte mat dra sinn. Bellossom am Reverse an eng Kéier Luxray, wou s de einfach méi um Flippe bass. An d'Goldkaarten natierlech och 4 Stéck just erëm dobäi sinn. An awer denken ech, Dir gesitt jo elo schonn d'Pull Rate bëssen par rapport zu Pokémon Go ass méi méi vielfälteg, seet een dat op Däitsch? Sou eng Vielfalt ass den Term, ech weess emol net op Lëtzebuergesch wéi dee soll erëm sinn. Volcarona an eng Kéier de Bellossom. Mir haten e virdru schonn am Holo Reverse gezunn. Et ass einfach eng méi Freed, fannen ech, dobäi, eng méi Diversitéit. Och wann ech muss wierklech soen, mir hu schonn eng Partie Duebler no, no, no kengen 100 Päck. Also dat ass schonn, dat ass schonn faszinant. Da mengs de, du häss eng Gala Gallery mat 70 Kaarten, do misst de eng grouss Diversitéit hunn. A mir hu lo scho vill Kaarte fir iech an der Grupp hei, déi wierklech kéinte getosch ginn, respektiv och, ech soe lo net tauschen. An ech gesinn erëm, et ass Zäit fir eng Gala Gallery, den Orcorie a mir hunn hannendrun nach e Rayquaza V gezunn, de Villchen hei, dee bëssen hei Flamenco mat eis danzt. An och eng V-Kaart mat dobäi. Dat war e ganz staarke Puddel, respektiv e ganz staarke Pak. Sou, nächst Gala Gallery Kaart gezunn. Ech wäert mech denke mat dem Gala Gallery do komplett äh, ver verhonzen am Sënn vun ech wäert do komplett äh, mech vertuddelen fertig ganz. Aber ja, dann war eppes ze laachen. Sou, an ech mengen mir hu scho rëm en Hit. Lo leeft et, lo si mer a Form, lo ass d'Iessen am Gaang ze verdauen. Ech war dertëscht effektiv eng Kéier eppes iessen. Ups, do meng Kaart ze vill geholl, mee dat wär eis äh, Rare-Kaart gewiescht. An ech mengen, da maache mer eng Kéier den Highlight zum Schluss. Dat misst menger mengs Wëssen no ah, bësse bëss falsch gekuckt. Du huet eis de Schimmer scho gemellt, mir haten Gallagher Recap gezunn. Geet och heiansdo schif. Sou. Wa mer kein No Reaction ähm, No Reaction ähm, Pack. Und dann machen wir Pack, dat nennt een ëmmer, déi gesitt et als éischt. Dat krieg mer nei. Das bei Karten und dann keng Reaktioun. So, do war net vill ze reagéieren. Dann haben wir lo een, ihr seht es zuerst, dat heescht, ech kucken lo op de Plafond. Kucken awer vläit lo mol als éischt éischte Pak opzekréien. Da haben wir awer Kartentrick. Dat ass eng kleng, kleng Ofwiesslung fir mech an eng kleng Ofwiesslung fir déi Leit, déi hei nach äh, dran nach dobäi sinn. An da kucken ech op de Plafond. Ja, dat ass net gutt fir de Kapp, wann een op de Plafond kuckt. Si mer um Schluss? Ech mengen, mir sinn um Schluss. Da kucke mer. Uh, dat ass jo richteg nice gaangen hei, Lapras an Erotom V. Also Lapras och ganz schéin. Also dat ass erëm esou, ech maachen d'Differenz, mir haten am Summer den Aquana Park gewisen, och do erëm ganz d'Family hannendrun, och hei erëm Lumenium an all. Also dir wësst, ech si Waasser ugehaacht, eng ganz schéi Kaart, de Lapras. I take it an de Rotom V, jo. Do ass souguer eng Ability mat dobäi, dass du däi Kaarte kanns zéien. Wann een en Elektro-Deck spille wëll, ass dat denken ech eng Kaart, déi denken ech, déi muss och am Set dra sinn. So, dir mierkt d'Päck, dir realiséiert, ech realiséieren och, d'Päck gi scho e bësse méi schlecht op. Da maache mer elo eng Kéier zum Schluss ouni Kaartentrick. Hu mer hien och hei mat dobäi, Energy Switch. Et ass einfach e schéint Set als Ofschloss fir eng Kéier Merci, Merci de Leit ze soen an och e bësse wann d'Leit vläit e Set verpasst hunn iwwer d'Zäit. Wann ee sou déi Päck keeft, kann och eng deier Affär sinn. Ech hunn och mëttlerweil eng Situatioun, ech si gläich um Punkt, ech wäert warscheinlech an Zukunft se méi droppen, well ech einfach ze vill Ballkaarten erogesammelt hunn an do muss liquidéieren. An et kann och duerchaus sinn, datt et hei vläit fir eng länger Zäit da mäi leschte Projet op Youtube hei vun Team Lëtzebuerg ass. Munchmol e bëssen duerch de Kapp goe loossen. Dat hänkt vun iech of, ob der nach wëllt, datt ech Videoe maachen oder sot, datt mer futsch, datt de bass oder net. Leschte Pak. An jo, dat ass dann e bësse Big Set Moment, Reverse an Rare Kaart dann ze zéien. Dat war dann déi siwent Elite-Trainer-Box. An dann hunn ech nach 3 ETBs hei. Hei eben eng Kéier d'Zesummefaassung mat 6 Kaarten. War ok, war eng staark, also eng normal Standard ETB géif ech soen. Mee awer esou mat engem Lapras-Hit dobäi an déi huele mer gäre mat, well Lapras ass och fir mech eent vu menge Favorite Pokémon. Hat trotzdem méi Gen 1 do gehat, fir do si ganz vill Stonnen an der Kandheet drop gaangen an Gameboy ëmmer heemlech ënnert dem Bett gespillt sinn an alles an dann hu mer erëm ofgeholl krut, da war erëm Big Set, do konnt man net neist Pokémone kucken an alles. Mir sinn elo bäi der ähm, was ass dat hei? Mir si lo déi 7. Quatsch, mir sinn scho bei Nummer 8, jo, 8, 9 an 10, jo, dach. Déi 8 ETB da schon, meng Dammen an meng Hären. Eng Pokéboys a Pokégirls. Hei ass erëm déi nächst, tada! Ob dat erëm méiglech sinn. An dann äh, mat Päck hei nach déi aner Säit eraus. Ich gucken eng Kéier, sinn et der 10 Stëck. 3, 3, 3 an 3 an dann geet den Spaass hei virun. An ech hu schon eng nei Dreckskëscht hei prett fir mech. D'ETB ginn ëmmer als Dreckskëscht benotzt, den Plastik hei. Ah, eng Kéier ouni Kaartentrick, da kritt elo hei Code, Kaartnummer, ech weess et net wéivill. A mir hunn en Hit, mir hunn e ganz gudden Hit, mengen ech. Oh, wat fir eng schéi Kaart. An erëm dem Steve säi Petzi ass erëm zréck opkomm, dee loosse mer och e bëssen hei leien. Mee déi ass richteg schéin, Anti-V-Kaart. Designméisseg huet se e bësse Kritik gelidden, mee et ass awer e schéine Pull. An do huet de Raiko gi fir 10 an ETBs, dann hätte mer schonn déi Dräier, den Trio komplett. Mee ech fäerten den Entei, deen ass esou schockéiert no leschter Direct, nodeems dee sou massakréiert ginn ass vun der Pokémon Company. Ech ka verstoen, déi Kaart net méi weise wëll, nodeems an der Gen 9 ëm déi nei Versioun vun dem Entei do Raiko erauskomm ass. Also ech weess net wisou se dat maachen. Ech hätt léiwer gehat, se hätte mol maan och hei ouni Kaart, géif ech soen. A mir hunn erëm en Hit. Nämlech erëm eng Radiant Kaart an dir wësst wat dat heescht. Digging Duos verspillen déi fir iech. Deen hei war vun den Digging Duos gesponsert. Digging a Hole an alles, déi Lidder kennt dir och. Déi gutt al Zäiten. An och do erëm eng shiny Kaart mat dobäi an eng Kéier e bëssen duerch Stock. Den Ipack ass zimmlech liicht. Déi Lidder sinn nach oldschool. Ja, dann maache mer erëm ab Kaartentrick, géif ech soen. 3, 4. Pokéball Reverse an den Oranguru. De Pak war ziemlech liicht an do war och im Endeffekt näischt dran. Ech rechne mal, wéi vill ETPs schon nach 3 leien an nach zwou. Ja, dach, mir sinn awer richteg spéit mam Lucario Checking. Gesi mer jo dann, ob mer der 10 hunn oder net, ob mer eppes falsch gemaach hunn. Da gesitt der the proof of the proving. Ech mengen, mir hunn erëm e gudden Hit. 4. Dat ass och eppes, wou s de muss léiere fir fair Kaarten ze, ze, wéi soll ech soen, jo, ze deplacéieren. Paras dann och erëm fir iech. Deen hu mer dann och schonn duebel. Do mierkt een dann awer e bëssen, datt d'Diversitéit e bëssen ze wënscheg gehat, wënschen iwwereg léisst. Mä bon, dat ass vläicht schlecht fir mech, mee gutt fir iech, wann een de Paras wëll hunn. Do ass en. Just mellen ënnert de Kommentarer. Wien e wëll kann e kréien. Den éischten ass fir Grüss ginn aus an Dino, dee jo den Verursaacher ass vun deem ganze Projet hei, respektiv einfach déi Kollaboratioun, deen einfach do Kontaktpersoun ass mat hinnen an dat gutt gehandelt huet. Esou, Unlicht. An dat war leider nix. Nächste Pak, nächst Chance mat enger Vista-Kaart. Vor allem den Sinner hu mer och schon haut oft genuch gesinn an och eng zweemol esouguer. Den Hopp als Autogramm an de BD, also mir hunn zwee Autogrammer dann hei. Gutt, dann misste mer mol och ufänken, dat den Dino sech do och Gedanke mécht fir sou Autogrammkaarten am Luxa Reserve League oder sou ze maachen. Nächste Pak, nächst Chance, géif ech emol soen, ne? Mat 4 Kaarten hanne maachen, zack, zack. Also dir mierkt, et geet scho méi séier. Luxio an Tauros, wëll aktuell bëssen eng Flaute vläit do ass, kéint ee scho soen, mee mir hunn awer dës ETB eng wichteg a schéin Anti-V-Kaart gezunn, wat awer och eis 10 Euro souzesoen erspuert, quitte dat mer wierklech mat minus 500 hei ufanks vum Projet stinn. Mee wann ech awer e bëssen d'Kaarte wou mer grad ukucken, kéint et duerchaus méiglech sinn, dat mer e bëssen herno D'Halschent awer vläit am Ran hunn. Dat ass awer scho fir e Projet zimlech gutt. Mam Elektresche geet hei virun. Galar Hinaus, den Entei am normalen an erëm e Rayquaza, wéi mer virdru gezunn. Dat heescht, och wann Dir e Rayquaza-Fanboy respektiv Fangirl sidd, einfach just mellen an Dir kënnt e kréien. Aneschters verstëbst en och just bei mir an engem Binder. Dat ass eben vun Evolving Skies, de klenge Best of vum Gefill her, géif ech soen, well do war vill Rayquaza nach dran. Nächste Pak, nächst Chance, auf in den Fight. A mir hunn en Hit, de Manaphy nach eng Kéier an den Zeraora V-Star och elo mol gezunn. Dat ass dann Manaphy fir iech a fir eis Kollektioun, den Zeraora V-Star. Nei dobäi gezunn. Och erëm eng Kaart, wat ebe kriddeleg ass, well s wann s de se verléiers an engem TCG-Match, da kritt der Géigner zwou Präiskaarten an dat muss vläit och net sinn, ne? Dat kinnt geféierlech sinn. Sou, leschte Pak vun eiser aachter ETB hei schonn. An da sinn et der just nach zwou. Ausser ech hunn eng iergst wou hei vergiessen. Awer mee et waren der 10. Et waren der 10 um Thumbnail. Kommt och 10 an de Video, soss gëtt eng gecut. An ech sichen hei dann net no engem Shaymin, net no engem Friends Missouri, mee ech sichen dann no der leschter ETB, wou déi sech verstoppt huet. Friends Missouri am Reverse an den Tangrowth als Rare Kaart. Sou, also eng Kéier en Iwwerbléck. War en interessant Puls. Hei ass natierlech den Entei an Zorua Vista mer och als neien Hit dobäi. Dem Steve säin De Kass-Kach-Kéis säin Petzi-Bier ass och erëm opgetaucht. Ja, dee wat scho, wat huet dee mat dem Kass-Kach-Kéis? Ja, dat ass een, dee Pokémon och gär spillt an eben Snorlax-Fanboy ass. An äh, voilà. Lo komme mer dann déi zweetlescht ETB. Mir si bäi, ja, et gëtt wahrscheinlech 100 Minutten Video ëm den Dréi. Vläit mat puer Cuts. Ja, dat konnt ech mer scho bal denken. Mä awer ass et eng Kéier als Intro-Part gutt fir ze weisen, mir hunn eis mam Projet genuch duerch gepaart, soll ech mol soen. Dat ass definitiv eng Part vun de Rekorder. Ech ka vläit bëssen annoncéieren, an Zukunft gi vläit elo net méi sou Projete vläit gemeet, mee et gëtt e bësse méi heavy Modus. Aktivéiert am Sënn vun mir, mir, mir siche méi Seltenes, mir siche méi Deieres, méi Spezielles. Mee dat hei ass och schonn e Projet, deen ass net pas mal. Voilà, den Pack, wat de Budget ugeet. Mir sinn bei ëm 800 Euro ëm den Dréi, wat de Budget kascht fir deen hei Projet, deen iwwer 3 Méint hei produzéiert gëtt. An dat ass och schonn eppes, ech mengen, Nicht schlecht, nicht schlecht, géif ech soen. Do ass den Evoli och huet de Mond opstoen nach ëmmer. Dat ass dann elo de Pak Nummer Numero 81, dee mer hei opmaachen. Mir maachen ech einfach radikal elo op, andeems ech iech d'Codekaart ginn a mir ginn direkt hei Eisen Hitzeechen, de Fiffien ass mat nei dobäi. Heescht do hu mer erëm en neie Pull. Nice, geet jo scho erëm gutt un. Dat ass awer ëmmer gutt. Äh, dat ass awer gutt fir mech, fir all déi ETBen haut opzemaachen. Am Sënn vun, mir gesinn ganz schéin nei Kaarten. Fiffien, nehmen wir dat mat. Tag Nummer 82. Ja, den hei Part ass an der Summerzäit opgeholl ginn, och wéi ech eng Kéier e puer Deeg fräi geholl hunn. An da gënnt ee sech mol eppes. Aner Leit drénken ze vill Alk, aner Leit wéi ech, déi een a Pokémon-Kaarten opmaachen fir dee Monte. An ech menge mir hunn e gudden Hit. Wow, mir hunn e béisen Hit a mir nach en epeschen Hit hannendrun. Dat ass mengen ech déi deierst Kaart, de Mewtwo V-Star. Vum Gefill hier misst et bal déi deierst sinn. Richteg nice, Pak Nummer 82 bréngt eis also dann den epeschen Hit. Ech feieren déi Kaart, ass déi gesäit sou béis aus mam Mewtwo hannen. Hei gesäis de nach den Tangoloss, de Glurak kritt der kritt der laanscht d'Baken an de Rescht erkenns de mol einfach net. Dat ass eng richteg schéi Kaart an och den Zamazenta V-Star. Natierlech Zamazenta ass vläit net méi sou beléift, well s de net méi richteg kanns spillen, mee dat hei ass en Gen 8 Projet an dat ass e bësse fir d'Gen 8 ze verabschieden awer nach schéin. Fir deen ze zéien. Mee mir wäerten en definitiv nach eng Kéier zéien, ass awer méi géint der Schluss am Dezember, wou mer dee wäerte gesinn, well d'Séischen an de Zamazenta kruten, wou ass déi Kaart nach eng Kéier ausgedréckt, dat ass herrlech, déi kruten och eng extra Këscht gewidmet, wat och bëssen op der Hand loung, wann s de Projet hei hues mat Séischen, also mat Gen 8 Pokémon dran. Sou, kucke mer eis de Rescht hei un a mir hunn erëm en Hit. Ganz schéin déi do. Huet leider puer Printlines. Mee se schuelen se de Solrock hei mam Illumise an Volbeat dobäi. Dat ass och ëmmer erëm schéin, wann dat zu Generatioun 3 misst sinn. Flashbacks mat dobäi kommen op enger schéine Blummewiss. D'Sonn ass midd, wëll de Mound, äh, nee, de Mound ass midd, wëll d'Sonn gläich opgeet. Dat ass wierklech eng ganz schéi Geschicht an ech feieren déi Kaart. Och wann dir sot, hä, dat ass just e blöde Steen an déi gesäit aus wéi eng Sonn oder wéi Mound. Ech mengen ass, nee, Solrock ass d'Sonn feel, also de Mound geet op, awer zimmlech grelle Mound dat do. Dat ass den Dag ëm an de Solrock mécht bëssen Dodo an Volbeat an Illumise hëllefen dat do eng schéin roueg Plaz. kritt. Ah, déi Kaart, also du mierks wierklech déi Artworks. Do war jo och deemools dee Leak alles, wéi mer dat um TL Discord och diskutéiert hunn. Du hu se mech erëm krut. Mee fir déi do mat den dicken Duos, do kriss de mech awer nach zu kafen. An mir hunn hei eng Holo-Kaart nach vum Typ Unlicht an den Bellossom nach mat dobäi. Déi hu mer dann och. Muss jo e bësse kucken, wéi vill Kaarten dat am Endeffekt ginn. Dat ass och ëmmer eng 1 Euro Kaart. Hëlt een halt mat, och wann do näischt fir iech Spezielles ass, mee dat ass bëssen da fir d'Gen 8 ofzeschléissen, sou bëssen eng eng Vergëllegung soen ech mol einfach. Kucke mer wat de Kriibs eis hei seet an engem engem net, ech gesi schonn eng, schau mol un, de Kriibs ass e Waasser-Pokémon an e gëtt eis hei och eng Waasserattack an e Simiservi hu mer dann och mat dobäi. Och V-Karten ëmmer erëm schéin dat puer ze zéien. Verschidde Leit mengen och ëmmer, dat dat wierklech eppes wier, dat kriss de d'office, mee awer och also eng V-Kaart ass eng V-Kaart. Een Euro ass en Euro, géif ech soen, ne? Goldkaarte loosse sech nach ze wënschen iwwereg, dat ass awer och net schlëmm. Natierlech, wann s keng Goldkaart zitts, da gees de aus engem staarke Minus hei eraus. Elo als Reverse mat de Sandkern an ëmmer den Oranguru. Ech gesinn awer einzel Printlines, déi man d'Aan do sprangen. Dat elo net sou doll ass, géif ech mol behaapten. Sou. Gläich d'Halschent vun der ETB hu mer scho gesinn, vun der zweetleschter. An dir mierkt, e geet séier hei derduerch, well et einfach Voilà, Hisuian Voltorb nach dobäi an en Absol am coolen Design. Dat war d'Vulpix Zeen mengen ech deemools, also Reprint dovunner. Déi koum och duerch d'Giratina Set Lost Origin, do sinn ech op den Numm ukomm. Ëmmer schéin Design. Mee hei den Hisuian Voltorb, dee bëssen midd ass, ass jo Typ Pflanze dann duerch d'Hisui-Ära ginn. Komm awer mat an ass och erëm eng schéin Galarian-Kaart, déi mer fir d'Sammlung definitiv brauchen. Paak Nummer 88 dach scho bal hei. Dann maache mer hei och erëm kee Kaartentrick. Dir kritt d'Codekaart an da gi mer hei derduerch. A mir bleiwen am Hisui an an deem Designméissegen hei nach de Wailord. Do gesäit een dann och, also déi Kaarten hunn ech och schéi fonnt an der ganzer Gen 8 Zeen, wéi déi op eng Kéier erauskomm sinn, wou dann esou e bëssen dat Spooky-méisseges do. Dat d'Sprooch em noléisst. Jo, en ass bal hei zwou Stonnen um Gaang ze lollen an en schwätzt soss net vill, den Här. Ähm, wann dat sou aus de Kaarten erauskomm ass, dat Mysteriéist aus Lost Origin. Ech hunn dat cool fonnt, eng gutt Idee fonnt, ganz schéin och. An et ass och gutt, wann een déi Fläche mol eng Kéier bësse benotzt an net ëmmer do einfach neutral Faarwen benotzt. Sou, nach eng kleng Codekaart fir iech, och hei laanscht keen Kaartentrick. Radiant Charizard, dat ass schonn den zweeten, dee mer elo gezunn hunn, dat heescht och fir iech. Deen de Charizard wëll, kann e kréien. Den éischten ass vir an ech gi scho bal soen, dat misst ech jo scho bal mat engem Filzstift ënnerschreiwen, deen dat da kritt. Also nee, wann een en Autogramm kritt, da maan ech en hei vir op de Plastik oder sou. Da kritt een en Häerzentrick gemaach. De leschte Pak vun der néngter ETB. Dat maache mer einfach elo kurz und schmerzlos. Dir kritt de Pak, dir kritt den Code a mir scrollen hei derduerch. Ooh, Volcanion nach guer net gezunn. Executor och mengen ech bal déi éischt Kéier oder seelen nach gezunn, ass duerch eng Rare Kaart. Mee hei zwou interessant Kaarten awer eng Kéier nach ze zéien. War einfach d'Standard-Kollektioun ass e Must have. Dat war eng Këscht, déi war Bombe. Et huet sech also fir d'Leit gelount einfach duerch Most Valuable Card ze zéien, mee och erëm Gala-méisseg mat 3 Hits direkt aus 10 Päck, dat ass schonn uff. An d'Vista-Kaarten an d'V-Kaarte loosse mer hei och fir sech schwätzen. Sou, da kënnt se elo, déi zéngt a lescht ETB fir haut. An huet de Part no bal, ah mir bleiwen awer ënner zwou Stonnen mengen ech, hm, vill, eng an eng hallef, bal 90 Minutten oder bal e Footballsmatch hei mat mir kënnt der mir ewelaanscht kucken. Dann ass de Part gedoen. An ech mengen ech klappen do net all ze vill ronderëm. Ech loossen einfach dat sou drop, dann huet eng Kéier sou en XXL-Format vu mir. Kënnt vläicht e puer Memes eraushuelen. Sou. De leschte Lucario V. Déi lescht. Elite Trainer Box Codekaart. An hei kucke mer nach eng Kéier fir d'lescht dann och 3, 3, 3 an 3 sinn 10. Dat heescht, et geet elo lass hei mam leschten. Mir sinn am 90er Beräich elo komm. Pak Nummer 90. Hoppla. So, fir den Ouschter, an ech ginn hei eng Kéier esou derduerch, zack. Mir maachen eng Kéier elo radikal dat do, nämlech eng Energy Kaart an e bëssen Holo Flare, déi mer dann och hunn. Ass jo scho mol en interessant Pull. An dann zum Schluss vum Video maachen ech hei auf die Schnelle eng Kéier e klenge Fazit. Pak Nummer 91. Awer mat Code äh, mam Kaartentrick muss soen. Voilà, mä an enke Auge. Well ech mengen, do schimmert et e bëssen. Do schimmert et vill. Oh, et leeft lo richteg gutt. Also déi Kaart ass och eng schéi wäertvoll. Hisuian Zoroark V-Star. Take it, take it. Also ween bis zum Schluss dru bliwwen ass, dee gëtt belount, dee gëtt hei richteg. Äh, Dee kritt nach eng Kéier Hunneg iwwer de Mond geschmiert vu mir hei och. An lount sech fir mech och einfach duerchzehalen. Der Stull klappt zwar, den hat der wahrscheinlech och, mee déi Packs sinn einfach göttlech. So, Pack Nummer 92 muss dat do scho bal da sinn. Geet hei nach eng Kéier an de Stol. Radiant Charizard, also ech zéien se an dësem Projet anscheinend ze freck, dat ass jo elo scho mäin drëtten an am Celebration hunn ech geflucht a geflucht. Do mengen einfach d'Pullrate ass eng ganz aner an ass elo net all ze schlëmm. Och hien huet nach puer interessant Kaarten an dem Set, puer Promokaarten. Mol kucken, ob mer déi nach zéie wäerten oder net. Gëss de dech bal stull. Pak Nummer 94. Kann e bis 100 zielen. Schéngt bal esou net de Fall wär. Esou, mä awer hale mer eis bëssen aneschters, bësse méi kromm erëm an dann kucke mer de Pak hei séier duerchzescrollen. A mir hunn eng Kéier, oh, hie sou een Gudra, den Mike, oder de Mike, also den TL Mike oder Gureku, wéi en och soss geheescht huet, dee wäert frou sinn, wann déi do Kar eng Kéier am Video gesäit, well dat ass him säi Fan. Pokémon, ech menge souguer dat en en Set, also en Deck vun him gebaut huet, wat ech richteg gutt fannen, wann d'Leit einfach déi dee Courage och hunn, dee Mutt hunn zu hire Pokémon ze stoen an och wa se souguer vläicht wollte verléieren, well mir sinn einfach en en Pop trei Pokémon dann äh, Treue bei Eed, Treiheet einfach gewisen. So. Nächste Pack, mir kommen bei déi lescht 5, 6 Päck hei. Also, et huet sech gelount drun ze bleiwen. Déi géing do an eng Kéier, déi kritt nach e puer Kamellen hei vum Greedent Vieh, deen ëmmer op de Beem hung. Wann s de wëlls aner Pokémon do wéi den Knappel an Apfel, wéi se all heet, Apfel, wann s de déi wollts do hante goen. Dat war dat eng Nerv un deene Beem ëmmer déi Pokémon ze catchen. Ech sinn net frou dat se dat agebaut hunn a Pokémon. Sou, nächste Pak, also mir kommen zum Schluss an ech si scho frou wa mer géint der Schluss kommen, well d'Hänn se fale geschwënn einmal erof. Wailord am Reverse a Wailord am Normal Rare. Dat sinn ëmmer Packs, wou trolololol kënnen do sou abauen. Maan ech awer net, well dat sinn scheinbar Copyright Claims. Sou, mir si schon iwwer eng hallef Stonn vum zweeten Deel hei ukomm insgesamt. Jetzt mer jo bal bei bal 90 Minutten ukomm sinn, 25 Schluss elo rëm hei net äh, hikréien, d'Serie ofzeschalten. Mir maachen nach eng Kéier duerch déi Schnelle. Dat war nix mit äh, Satz mit X, das war nix. Nächste Pack, nächste Chance. Pack Nummer 98. Dann haben wir einen coolen Ofschloss hei. Respektiv, dat war mol keen Ofschloss, dat ass réischt den Ufank vun der ganzer Geschicht. Palmia am Reverse an eng Kéier de Galarian Persak, also zu Stol ugehaucht, den do Pack. Pack Nummer 99. Ech weess am Japaneschen huet Gott ech mengen awer am, am europäeschen am amerikaneschen hunn ech nach net héieren, awer jo vläit ass eng Kéier glécklech mat dobäi. Pak Nummer 99 gëtt mer gëtt eng Kéier feiereg hei. Et gëtt eng Kéier feiereg respektiv den Hisuian Voltorb ass mat dobäi an de Mewtwo de Boss ass do. Also Mewtwo déi éischt Kéier gezunn an Hisuian Voltorb ass dann och scho fir iech. Wien e wëll kann e kréien. Den éischten ass vir. Grüss ginn aus an Dino. Der kennt de Standardsaz. Mir hunn do genuch schonn héieren a gesinn an de Mewtwo komm. Et ass Chrëschtdag fir dech Mewtwo, du gëss och agesleeft. Einfach well Mewtwo ass esou Gott. Sou, Pak Nummer 100. An hu mer et gepackt. Da kritt ech schon gepackt op, an da kann ech dat emol nach alles schneiden. An da wëll ech mol eng Kéier wëssen, wien huet bis zum Schluss gekuckt. Da solle mer Hashtag du hues se nemmi all an de Video schreiwen. E klengen Check gemeet, Volo, Jinx, Seal an Heliosk. Dat war et dann. Dat war et dann, dat war den 100. Pak. Dat war, ja, hei gesitt der et. Kéint een hei den Tri maachen, dat missten 110 där Codekaarte sinn, déi mer hei haten. A lo kënnt eben de Punkt, lo kënnt de Moment, huet de gelunn, huet en net gelunn. Da misst der elo 10 mol een Lucario hei gesinn. Sinn mer an der Halschent ukomm. Voilà, also dat sinn eis Hits. Dir gesitt se hei. Ähm, an hei ass eben de Punkt, mir hunn 10 mol Éischt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 an 10. 10 ETBs op. Mä wann een Lucario brauch, ech hunn der puer fir duebel Kanner. Also dat ass äh, definitiv. Da kucke mer bëssen nach sou äh, eis eng Kéier derduerch, wat mer sou gezunn hunn. Radiance hu mer alleguer komplett. V-Kaarten och hei. Waasser leen ech so alles hei scho schéi beieneen. Hei ginn d'Ballkaarte gemaach. Radiant eng Kéier dobäi. Dat war den Ufank vum Ganzen. De Steve war och mat um Boot. Leen ech awer elo mol heihinner. Dann hei erëm déi do Kaarte mat dobäi. D'Autogramme däerf een net vergiessen, also et gëtt hei geschwënn eng eens, et sinn einfach vill ze vill Kaarten. Ech maache scho e bëssen den Tri dann vläit fir Fotoen zum Schluss ze maachen. Ech kucke wéi ech dat abauen. Ech soen iech awer, wann der wierklech bis zum Schluss mat dobäi waart, décke Merci. An Dir mierkt, et gëtt schonn net méi eens. Et gëtt einfach net, et sinn ze vill Kaarten. Hilf. Ech hunn laang ze di fir dat do ze raumen, definitiv. Mee et si ganz schéin, ganz schéi Kaarte schonn dobäi. An ech freeë mech mat iech zesummen, fir der Suite vum Projet einfach hei ze bäizehalen. D'Valentina Sui war eng ganz schéi Kaart. A wat d'Radiance ugeet, do si mer scho gutt beluecht. Also do misste mer schonn no all deenen ETBs, mat hei erëm eng Kéier Relaxo mat dobäi, no all deenen ETBs misste mer schonn zimlech gudder Dinge sinn. Radiant, wieso gees du dann do hin? Hei op d'Autogramme. V-Card einfach mol dohinner leeën, zack, eng Normal Rare, V-Card, V-Star, zack, zack, zack. Also ech maachen dat hei elo ganz séier. Et kann och sinn, dat ech elo e bësse sou an engem Speed Modus dat hei ech lafe loossen. Dat heescht, hei hu mer dann elo, wat mer vun Holo Energy Kaarte gezunn hunn. Zehnmol huet si säi Petze geklaut. Hei waren dann menger Meenung no gutt Kaarten, gutt Hits, Rare, Rare Kaarten. Hei ass dann eng Kategorie mat V-Star. Pardon, V, V an hei wëbst du. Das ass och scho falsch. D'Autogrammkaarte. Do der och eng Kéier séier kënnt der duerchkucken, ob alles gezunn hunn. Wo do eng Kaart ass, stopp, stopp, ech brauch déi, mellt iech. Voilà. Dann äh, denken ech, Francine Hisui kënnt der jo schon dann eng Kéier. Moment, sinn et, dass dat Hisui a Sino, ech hu mech do verschwat, mir hunn zwee verschidden Hits. Upsi, dann jo, da musse mer eis druginn, dat mer do eng Kéier nei Pull kréien. Also Hisui a Sino hu mam Cynthia sengem Bichen richteg nice. Wat och richteg nice war, ass definitiv hei Glurak. Ech mengen et si just 3 Radiants dobäi. 3 Gluaken, 3 Radiant Charjabug an 3 Radiant Eternus. Besser kanns de 10 100 Päck net hunn. Dat heescht wann der een hutt, ech se alleguer duebel. An dann eben ass elo hei den Highlight. Definitiv nach eng Kéier hei mat de V-Kaarten an V-Star-Kaart kann och hei definitiv eng Kéier weisen. Da war jo och ganz staark Pulls dobäi. Dat kann schon nach besser hei opdeelen. Déi kann och besser stacken am Sënn vun ech hunn do mat de Sleeves schon gutt. virgeschafft. Eng VMAX war souguer mat dobäi. Wierklech Highlight vum ganzen Opening war hei de Mewtwo. Dann nach hei den Hisuian Zoroark an Zamazenta V-Star. Dann hu mer nach de Zeraora V-Star gehat an nach eng Kéier den Hatenna VMAX, och eng ganz schéi Kaart. An dann och hei nach eng Kéier zu gudder Lescht d'V-Kaarten. Mam den Raikou huet wéi gesot gefeelt. Den Highlight war och de Zamazenta, hei och eng ganz schéi Kaart. An dann hei eis Galar Gallery och e bëssen déi méi basic Galar Gallery. Hat ech mech bal verschwat. Also do weisen ech iech och eng Kéier alles wat mer esou hunn. Ditto duebel. An ech weess geschwënn méi wou se soll tässelen. Ech halen se mol einfach am Grapp. Solrock war och eppes Schéines dobäi. Voltop hat mer zu ma nach hu mer souguer dräimol gezunn. Pikachu zehnmol, Paras hat ech hei am Grapp. An nach hei den de Mike säi Fanboy. An hei denken ech loossen ech den einfach esou sinn an mat deem Video mat deem Ofschloss soen ech iech Merci fir d'Nokucken. Der gesitt elo hei nach zum Schluss eng 500 Euro hunn ech se erakritt oder net. Zesummefaassung, Lount sech dat do oder ass et net gutt gewiescht? Dat kënnt der mer och soen. An da freet Dir iech op déi nächst Episoden an déi ginn awer versprach e bësse méi kuerz. Dat hei war elo ustrengend fir mech an et gëtt och nach méi ustrengend ze cutten. Ech si frou mat deene Kaarten hei. An jo, ech hoffen dir loosst e Like, well 500 Euro Video hoffen ech dat dat honoréiert gëtt vun iech an ärem Interessi. Meng Stëmm ass lo fort, am Sënn vun ech si muer hees, ech si krank herno an et war vill Hype dobäi. Ech si raus. Hien huet de Mond nach ëmmer opgeschloen, Evoli, an da maan ech Winke winke oder sou. Ciao ciao, bis nächst Kéier. Bis nächste Freideg och erëm. Lo leeft et ëmmer bis dann, no dem Motto. Ciao ciao.